Amen. Say hallelujah. Hallelujah. Amen. So combien de monde qui vient entrer avec une action de grâce dans le cœur, dit amen. If you came into this temple with a thanksgiving in your heart, say amen. Say amen. So this is what we're going to sing. Mapé entrer dans le temple avec action de grâce dans le cœur. Amen. Amen. Batman. Boom. Boom. Okay. Plow. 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 Batman. Plow. Plow. There we go. Very good. Amen. Batman, my Savior. Priez ma paix entrer, ma paix entrer dans ton plan à action. Ma paix entrer, ma paix entrer dans ton plan. Aïe, criez ma bâtisse. C'est jour, Seigneur Jésus, criez ma Jésus fait pour ma paix entrer dans ton plan. Criez ma bâtisse, c'est jour, Seigneur Jésus, ma va louer. Criez ma va louer parce que yes, criez ma paix entrer dans ton plan. Criez ma paix entrer dans ton plan. C'est jour, Seigneur Jésus, ma va louer parce que t'es crié, ma va louer. Yes, say I will enter his gates, I will enter into his gates with thanksgiving. I will enter his courts. Yes, you better sing today. I will say this is the day that the Lord said I will rejoice. I'm telling you, I'm gonna rejoice today. I will rejoice. Yes,
dans salle, bon Dieu. Amen. Clap your hands because he deserves the praise. Amen. We're going to pray and we're going to tell the Lord, thank you. Nous parlons prier et nous parlons dire, mon Dieu, merci, ok? Merci pour la vie, merci pour la santé, merci pour stabilité. Merci pour tout ça qu'il fait pour nous. Amen. Mais premièrement, juste dis, bon Dieu, merci d'être que vous c'est, bon Dieu. Amen. Just tell God, thank you for who you are. Tell him, thank you for sending your son. Tell him, thank you for watching over your family. Amen. So tout le monde lève voix et prions Dieu. Amen. As we pray with you. Lord God, we come before your throne on this morning. And we tell you thank you, oh God, because you're deserving of all the praise. You are deserving of all the honor. And we bless your name, oh God, on today. Father, we come before your throne, oh Lord, with thanksgiving in our hearts, oh God. We have nothing, oh God, more, oh Lord, to give you, oh God, that could exact to what you are, that could exact